Umnumzana Paul Holden nongumlawuli wezophando kwinkampani ezinze eLondon ephanda izenzo zorhwaphilizo nobuqhophololo Ishadow World Investigations unika ubungqina kule komishoni iphanda ngokubanjwa ngobhongwana kukarhulumente nanjengoko Ishadow World ifake uxwebhu ngophando lwayo kule komishoni noludiza imali ehlawulwe ngurhulumente waseFreystata kwii-Account zenkampani zakwaGupta ezikweli nakumazwe angaphandle ngethuba kusungulwa iphulo lefama yobisi yeEstina. Rajesh Gupta udlale indima engundoqo kwiphulo le-Estina nanjengoko yayinguye wayidibana kakhulu namagosa karhulumente aseFreystata. The fourth entry is Rajesh Gupta, also known as Tony Gupta. Obviously, he was central to the entire Gupta enterprise and a director of a number of companies within it. The importance here is that in our first submission, we identified that he was quite closely involved in meeting with various Free State officials to discuss the Estina project, but also most importantly, he was being kept abreast of and informed of the disposition of Estina's funds offshore. Umnumzana Holden uxelele le komishoni ngendlela imali kwakufanele ukuba incede amafama asakhasayo kwiphondo laseFreystata eyathutyeleziswa ngayo kwii-Account zebhanka zenkampani zosapho lakwaGupta. Uthi inkampani yakwaGupta ezinze United Arab Emirates Gateway Limited kunye nezinye zasetyenziswa ukuthubelezisa imali eyayisekelwe ukunceda amafama asakhasayo ephondo laseFreystata. Then there are two amounts that are paid to SARS e-filing. One amount of 183,000 Rand and 2 Rand and 78 cents. Another one of 19,000 Rand, 711 Rand and 23 cents. Varga Field is paid 3,116,479 Rand and 10 cents. And Gateway Limited is paid 45,091,652,000. And that is a combination of funds emanating from this tranche and the 15.79 million that was transferred from Estina's account. Le komishoni isaqhuba.